Этот проект называется «Прессовщик». Он прессует пакеты. Сейчас я покажу, как он работает. Туэ «Икарион» но «Икар-Старт» но «Юные техники» элькун вожвылъяськонъёслэн йылпумъян люкетазы 3-ысен 17 аресозь 40-лэсь ятыр пиналъёс вуизы. Командаос быдэс элькунысь. Сигаево гуртысь пиналъёс, кылсярысь, возьматӥзы каръёслы чаклам ботъёсты. Нылпиос оскыса верало, та роботъёс азьпала улонын кар урамъёсты утялтыны быгатозы. Та выллем ӵектосъёс 30, уго сомында командаос дунъясьёс азьын асьсэлэн ӵектосъёссы сярысь веразы. Больше всего сейчас ценится новизна, то есть новые идеи, они очень редко бывают, поэтому самый важный критерий, чтобы было что-то новое, интересное, ну и потом, чтобы это было актуально, чтобы было полезно для людей, для общества. Тоже важный критерий — это коммерциализация, да, чтобы можно было потом получать от этого прибыль, выгоду. «Икарёнок» но «Икар-Старт» вожвылъяськонын вормисьёс туэ южтолэзе огъя Россия фестивале пыриськыны быгатозы. Нош бадӟымгес аресо конструкторъёс ужъёссэс возьматозы Кун Думаын. Отын куатетӥез огъя Россия конференция ортчоз. Робототехника, мон шуысал, солэн луонлыкъёсыз вообще быронтэм, туж паськыт луонлыкъёсыз. Нылпиос шудон пыр быгато асьсэлэсь быгатонлыкъёссэс усьтыны, творчествоя нырысь ик, инженерный направлениосъя туж паськыт усьтӥське луонлыкъёссы. Программировать карыны кутско татын нылпиос 5 аресысен. Шудон пыр астэ, ӧнердэ шедьтон, быгатонлыкъёстэ усьтон — та вожвылъяськонъёслэн бадӟым пайда сётӥсь одӥгез гинэ люкетэз луэ. Мукетыз — быгатӥсь, таланто егитъёсты зарни фондэ огазеян. Роман Вагинов, Александр Широбоков, «Иворъёс».